Good morning, everyone. So, for today, we will going to discuss all about multiple intelligences and varied assessment strategies to measure MI or multiple intelligences. So, amo na siya i-discuss karon ni Ella Naparota. So, what is multiple intelligences? According to MI theory, identifying each student's intelligences has strong ramifications in the classroom. If a child's intelligence can be identified, then teachers can accommodate different children more successfully according to their orientation to learning. So, from the word intelligences, so ang ato katalinuhan or ato ka ng different capabilities. So, kung naatay ka ng multiple intelligences, so naasad tay varied assessment. So kahibaw man ta, we all know that all of us are unique. So natay nagkalailahi nga mga talent or capabilities. So syempre kana nga teachers mao na sila nga mo referred kailangan nasa na sila kanang varied kung ila na i-measure or ila ka nang i-evaluate ang ilang mga students, mugamit ta sila og kanang varied assessment for them to know kung asa na nga students ni excel, asa na siya nag-excel. Kay para nga kanang matabangan niya ang students like katong sa kanang salida kung nakakita na mo anang every child is special, di ba? Kato siya kay kanang murag nato siya sakit sa utok pero na siya kanang lahi gani nga kanang talent or na siya kanang maayo siya sa arts but kanang kung sa wordings is dili siya maayo. So tungod kay ang iha teachers kay kanang sa iha man nabantayan nga kanang students is kanang ngari nga sa kung when it comes to words kay di siya maayo pero sa arts is maayo siya mo na nga ang kanang mga teachers kailangan gyud na sila mogamit og mga varied ng assessment nga para mahibaw-an nila nga asa na ni-excel nga students. So natay kanang lahi-lahi nga ring natay 9 intelligences. So first we have visual or spatial. So kung mayong tag visual kani sila nga mga students or mga tao is maayo sila sa kanang ganing sa kanang mga arts, mao ni sila kanang mga tao nga maayo sa kanang mga architect, mao ni sila kanang mas dali sila makasabot kung kanang makita nila ang kanang like sa kanang mga puzzles, arts, kanang mga graphs, kanang mga designers, ngari na sila na belong sa visual or spatial. Then the second one is the verbal or the linguistic. So kanisad nga mga students so maayo ni sila sa wordings kanang sa speaking, writings, naani sila kanang mostly kanang nasa eskwelahan. So mao ni sila kanang mga students nga kusog mo oral kanang sa writing. So kasagaran ani kita mga kanang teachers di ba more on kanang kwanta kanang mo storya. So diri ta nabilong sa verbal kanang mga journalist. So ngari ta nabilong sa verbal. So the third one is the mathematical or the logical. So kanisad more on kanang mga bata sa di sila nga kanang mas ganahan gali sila sa numbers, kanang mga reasoning, problem solving. Di ba na magi kanang bata nga kanang maayo sila sa math pero kanang dili sila maayo sa kanang speaking. Maglagot para sa ako kanang mas dali kong makasabot sa numbers but kung ngarita sa speaking kay dili makasabot og English pero digid ko maayo mo anang mustorya ganig English or kanang ingana so nagitay kanang ingana nga mga students. So the fourth one is the bodily. So kaning bodily so mao sad ni ang mga bata nga kanang mga talented which is kanang mga runners, mga dancers, kanang sa physical kanang ilaha kanang talent gani nya kanang sa mga games through activity basta mga movement nasa kanang kung ma-experience gani nila mga hands-on kay mas makasabot sila ana nga ragay mo excel sila mas ganahan sila kanang mas abtik sila dinha dapita. So the fifth one is the musical. So nga ni sad makahibaw ta nga kaning bata is kanang kuan sila nga kung kanang palitan sa subject diba na magi subject nga music. So ganang-ganahan ga sila dira maminaw unya kanang mao ni sila ang mga kanang mga singers, kanang mga songwriters, mga composers. So mao ni sila ang mga tao nga nabilong diri sa musical or rhythmic.
So, the next is the intrapersonal. So, mausad ni sila ang mga tao nga kanang ni-differ ra gani sa ilaha kaugalingon nga feelings. Kanang dili sila mo, kanang mao ni sila kanang bretan kung mag-ul sila, kanang ilaha ra gyud own feelings ba, mga ideas, dili sila mo kuan sa uban kung di sa ilaha ra gyud sila kaugalingon mo focus. Naara gani sila sa kanang basta sa ilaha ra gyud kaugalingon. Kasagaran mailhan nimo sila kung interpersonal sila nga pagkatao, kung kanang hilumon sila, pero na may uban nga hilumon nga kanang bright sila, di lang gid sila showy nga na mao ni sila mga tao nga intrapersonal. Then the next is the interpersonal. So mao sad ni sila ang mga tao nga people oriented, ganahan sila og kanang mao ni sila mga leaders, ganahan sila sa mga groupings, kanang dali ra sila makakuan og mga idea, basta naay kanang sa mga grupo-grupo ba nga ganahan siya og kanang naay collaborations between the others na kani nga kanang mga tao is indot sa nino kay syempre ikaw you can gain more knowledge sad from your kanang group mates. So kasagaran gid ari sa interpersonal is kanang mga tabian dili mauwaw. So indot gyud kung interpersonal ka nga pagkatao. So the next is naturalistic. So mao ni sila ang mga tao nga kanang natural ra, ganahan sila og mga outdoors activities, mga animals, field trips. Mao natural gyud sila ba. So, ganahan sila og mga adventures, kanang mga environmentalist, nga sa naturalistic. So the last one is the existentialist. So kaning mga kung mayon tag existentialist, mo sa din sila mga tao nga kanang murag na sila yung mga kanang ganahan ba nila mahibaw-an na sila yung mga pangutana. They are asked why are we here, kanang mga ano ni exist ba, kanang mga butang nga mga ni exist, ganahan sila nga makahibaw ana palitan kaning nga technology nga nun exist man ni anang ganahan gid sila nga mahibaw-an nila ba. So more on philosophizing, so more on philosophy ni ang mga tao nga naa diri sa existentialist. So that's all for my part. So the next is ang sa VARD assessment. So sa ila na ang mo report ana. Good day everyone, I am Elena Peralta. So today I'm going to continue the discussion about the multiple intelligences and varied assessment strategies to measure MI. So ang katong magipang discuss ni Sarah ganihang nga mga multiple intelligences, ako i-discuss karon ang mga strategies on how to measure the multiple intelligence of each students. So in assessing multiple intelligences, assessment should reflect the diversity of intelligences and learning styles in your classroom. So, syempre, ang mga assessment kay kinahanglan jud na nga reflect siya sa mga nagkalahi-lahi nga mga intelligences sa imuha students sa sulod sa classroom. So, for example, students who are good at special learning might not display the full range of their knowledge on an essay test. In fact, traditional testing methods are inherently biased in favor of students with strong linguistic and mathematical skills. Kung nagay students nga good siya in terms of special learning, kung when we say special learning, mao ni mga students nga good in visualizing pictures, maps, colors, or diagrams. So, kung example, kanang palitan na kay gipakita nga mga pictures nila, dali ra sila maka-recognize kung unsa to siya. Then, but ang traditional testing methods kay bias siya in favor sa mga students na naay strong linguistic and mathematical skills. Next is advocates of MI theory suggest that teachers supplement their traditional assessment methods with assessment strategies that evaluate student progress in an inclusive and meaningful way. So kay kaganiha ang traditional testing method kay in favor naman to sa mga students nga naay strong linguistic and mathematical skills, but ang multiple intelligence theory kay nag-suggest nga dapat ang mga teachers kay supplement sa ila paghatag og assessments
strategies sa usa ka students kay para ma-evaluate ang progression sa usa ka students into a meaningful way. So here are the following tips offered by MI theorists. So first is emphasize ongoing assessment and progress. Continue to ask if and how students have improved their skills. So it means that you need to emphasize the ongoing activities and progress. So kung dapat nimo i-show ang mga important details in your assessment strategies towards your students, then imo sad sila pangutan-on kung giunsa sa mga students pag-improve sa ila skills, like imo i-allow ang mga students to demonstrate their abilities and knowledge. Next is introduce assessment to your students as a regular part of classroom life. Make assessment a part of a learning process, not a stressful, intimidating event. So dapat ang imo buhaton na assessment kay makagain ang students of deeper knowledge nga dili siya stressful, instead it is enjoyable for them. So the third one is try to use instruments, tools, and procedures that embrace some, if not all, of the multiple intelligences. So one man, each student has unique multiple intelligences man. So each student has different ways to learn. So ikaw as a teacher magamit kag varied strategies na dali ra sila maka-cope up sa lesson, like mo use kag instruments, tools, and procedures para dali ra sila makasabot. The fourth one is use a wide range of assessment tools to measure student skills and abilities. So example ng mga assessment tools kay exam, oral representation, written reports, concept mapping, and others, para ma-measure ang ila skills and abilities na diha pod makahibaw kung asa sila maayo. And lastly, give lots of feedback. So needed jud ka maghatag og feedback sa imong mga student para makahibaw sila unsay angay nilang i-improve. Build your own assessment repertoire. To create successful assessment strategies, familiarize yourself with your students' individual learning styles. Knowing how your student learn best can help you choose approaches that will reach them most effectively. So here are some specific strategies that can make assessment productive and fun. So linguistic, these are the strategies. So first is ask students to write in a journal regularly, give oral exams and or essay tests, emphasize creative writing, have students write poems, plays, and stories. So diba kani nga mga strategies kay nakasugat naman ta ani in our lower grade. So makabantay ta nga sa una pabuhaton ta sa atong mga teachers of journal na kaybo naman taw no kung unsay journal na ang ato sa teachers kay maghatag pud sila oral exam, essay test, then ila pud i-emphasize ang ato creative writing, like pabuhaton ta og poems, plays, and stories. So kani nga mga strategies kay it is a linguistic. Kay ang linguistic intelligences kay it involves the sensitivity to spoken and written language and the ability to learn language. So kani nga mga strategies makahibaw ang ato teacher kung kinsa sa iya mga students ang maayo sa linguistic. Next is logical and mathematical. So assign science labs and experiments. So nakahibaw naman tanin no kung sa mga science labs and experiments kay nakabuhat naman tanin sa tuwa major subject. So next is have students complete logic problems and games. So ang kaning logic problems and games, ang usa sa mga example ani kay puzzle and chess game. Kay kuan man siya nag-require man siya og steps on how to figure out the answer, like parihaan ng chess. It involves working through a sequence of individual steps which take you closer to victory. So each step is an individual problem to solve. So mao ni siya ang logic. It requires analyzing the structure of various games and it develops critical thinking skills. Then sa bodily and kinesthetic. So challenge students to write and perform plays. Have students build models or use other hands-on techniques to show what they learned. So ang kaning bodily, it requires performing a plays na kaning kuan baron ng sayaw, role play, basta nag-involve siya sa ila bodily skills. So in visual and spatial, mao ning mga strategies.
So invite students to create collage, murals, and posters. Encourage students to illustrate their ideas using maps, charts, and graphs. Help students use school equipment to make a video or slideshow. So, ang kaning visual and special kay mao ning mga students who are good in visualizing. So, mao ning mga strategies imo sila pa-creaton og collage, basta may anak mga poster. Next is interpersonal. So the strategies are stage a classroom debate, have students work collaboratively to brainstorm and prepare a project. So when we say interpersonal, mga students who are good in social capacity, they can easily deal with it like kanang debate and brainstorming and other assessment tools that involve socializing and the ability to understand and interact effectively with others. So, ang interpersonal intelligence is kay maoning mga strategies. Ask students to identify their own academic strengths and weaknesses. Have students think of personal goals and give progress reports. So, ang interpersonal intelligence kay are good at being aware of their own emotional states, feelings, and motivation. So, they tend to enjoy self-reflection and analysis, including daydreaming and assessing their personal strengths. So in musical, the strategies are challenge students to identify and explain patterns in music or poetry, ask students to write new lyrics to familiar melodies or to compose a new song. So musical, kanang makasabot naman tanin kay it involves music. Next is the naturalist. The strategies are ask students to keep environmental journals and to share their observations. Invite students to lead classmates on a nature walk to point out interesting plants and animals they found during independent study. So when we say naturalist, it is in the intelligence of each student nga kanang hilig sila mga environment na mga plants and animals kay they found out interesting one. So these assessment strategies evaluate more than one kind of intelligence. You can use strategies like this and other combinations of projects, performances, and portfolios to assess students' progress. So kay nakahibaw naman taon sa itong mga different multiple intelligences sa usa ka student, we can easily know kung asa ta nabilong ug unsa tong mga skills nga angay pa natong i-enhance og i-develop. That would be all. Thank you.